Shalom. G'uiˬsha ve dawˇ sha gaˇ sha ve teˇ hpaˍ, ngaˬ hui G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le ve a shaꞈ teꞈ ve kanˉ te ve awˬ to nyi ma co ha hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ gaˬ la piˇ-oˆ tehꞈ laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ meh. Yaꞈ nyi lehˬ, 2025 hk'awꞈ February pa 2 nyi, 8 nyi, laˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ pon co ha caˇ tuˬ leuˆ yuˬ taˍ ve G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ lehˬ, Chiˇ mvuh ve liꞈ 48, ka naˉ 14 hpehꞈ ve yoˬ. 48 pawˆ biˇ ve Chiˇ mvuh awˬ tawehˉ 14. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui ve co co taiˍ taiˍ G'uiˬsha hpehꞈ leh, laˬ tuˬ ve awˬ yanˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo htawˇ yawˇ ngaˬ hui htaꞈ sheh k'ai laˇ tuˬ ve yoˬ. G'uiˬsha sheh k'ai laˇ ve hk'a suhˍ k'ai-o. Yaꞈ k'aw maˍ paˍ maˇ cawˬ k'o, yaꞈ k'aw yaꞈ e la ve yoˬ. 1991 hk'awꞈ mvuhˇ goˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui pa vehˉ liꞈ hpu henˇ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui aˬ poˍ shaˍ lonˉ caˬ leh shiˍ veu laˇ leh, meuˇ yaˇ mvuhˇmiˬ hk'aw lo cawˬ ve, mvuhˇ pawˍ mvuhˇmiˬ hk'aw cawˬ ve hk'aˆ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo k'ai ve laˬ ve te leh, hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ laˇ cha awˬ hk'aw lo hk'a gaˬ k'ai ve awˬ hk'aw lo gui te taˉ leh k'awꞈ k'awꞈ la ve, oˇ htaˇ lehˬ yaꞈ k'aw juˇ toˇ ve kanˉ maˇ cheˇ le. Yaꞈ k'aw juˇ toˇ ve k'awꞈ la ve naˉ, meuˇ yaˇ lo tawˆ la, meuˇ yaˇ lo maˇ heˆ law le g'aˇ hka de lo tawˆ la leh naˍ lonˉ g'uiˬ htaꞈ hpanˍ leh, chaw meuˇ lo iˉ hk'aˆ teˇ hpaˍ htaꞈ hpanˍ leh, pa shawˉ lo k'ai tuˬ ve awˬ pon mvuhˇ hpeuꞈ la ve yoˬ. Mvuhˇ meh meuˇ naˆ la ve pa taw leh, yaꞈ k'aw maˇ mawˬ e leh maˇ nawˇ e ve pa taw, teˇ miˇ hk'aw g'awˬ vaˇ ya leh awˬ peuˬ taˆ hk'aw g'awˬ loꞈ e leh awˬ hk'aw leh, hehˆ g'aˆ teˇ hpaˍ k'awꞈ uiˍ a ve law le. Hehˆ g'aˆ hpui teˇ hpaˍ mawˬ htaˇ hk'a gaˬ hpehꞈ la ve hk'e te a leh, kuˬ heuˉ kuˬ heuˉ a leh, kuˬ ca kuˬ ca leh chaw ca k'awꞈ g'aꞈ ca la leh awˬ hk'aw leh, pa shawˉ hk'aˆ awˬ hk'aw lo loꞈ e leh oˇ kaˬ lo yawˇ gaˬ hk'aˆ taˍ geh lo oˇ kaˬ lo bon lawˬ ve a suhˍ teˇ hpaˍ te taˉ ve meh meuˇ naˆ e ve yoˬ. K'oˆ gaˇ ve awˬ yaꞈ k'aw maˍ paˍ maˇ cawˬ leh yaꞈ k'aw maˇ shiˍ ve pa taw, k'ai ve pa taw yaꞈ e taˉ ve yoˬ. Awˬ yanˇ kaꞈ sho e ve yoˬ. Chaw kaꞈ heuˬ ve yoˬ. Chi ve kaꞈ dawˇ nawˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ve awˬ co chi yaꞈ k'aw k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ chi, yaꞈ k'aw maˍ paˍ maˇ k'awꞈ loˍ law le. Google Map k'oˆ ve naˉ, cawˇ mvuhˇ hpe lo cawˬ ve awˬ ceuˬ aꞈ cuˇ leh awˬ hk'aw leh, teˇ g'aˇ k'o hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ chehˇ k'o hehˆ paˍ ma yaꞈ k'aw maˍ laˇ ve, Htaiˇ mvuhˇmiˬ chehˇ k'o Htaiˇ ma k'o, Kawˇlawˇ ma hehˆ Kaˇlaˇ mvuhˇmiˬ chehˇ k'o Kaˇlaˇ le. GPS k'oˆ ve naˉ neˬ le, GPS k'oˆ ve oˇ ve aꞈ cuˇ leh htawˆ keu leh k'oˆ piˇ a k'o k'ai k'o le, hk'aˬ nyi kiˉ lu e cawˬ sheˍ mehˍ, hk'aˬ gaˬ mehˍ, laꞈ sha k'ai mehˍ, laꞈ mehˍ k'ai mehˍ k'oˆ leh beˆ maˍ laˇ paˍ cawˬ law yaꞈ nyi awˬ. Yaꞈ k'aw maˇ shiˍ kaꞈ oˇ ve aꞈ cuˇ leh k'ai g'a ve Google Map maˇ k'oˆ GPS cuˇ leh k'ai k'o k'ai hpehꞈ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui ve co ha yaꞈ k'aw toˆ kuiˬ awˬ hk'aw lo laˬ tuˬ ve awˬ yanˇ aˬ moˍ shawˉ pawˍ htaꞈ ma hpehꞈ la tuˬ k'oˆ ve chi aꞈ maˇ shiˍ. Miˬguiˬ hk'oˆ hk'awꞈ k'ai oˇ k'ai ve aꞈ tiˉ k'o mvuhˇ hpe satellite cuˇ leh hk'aw leh ngaˬ hui aꞈ beˆ maˍ laˇ g'a kaꞈ, chaw yaˇ ve a shaꞈ teꞈ ve awˬ pon k'o ngaˬ hui aꞈ beˆ maˍ laˇ maˇ g'a. Aˬ moˍ teˇ hkui aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la tuˬ ve, shawˉ pawˍ aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la tuˬ ve, laˬ tuˬ ve teˇ shiˉ taˍ tuˬ ve teˇ ha pa aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la tuˬ ve k'oˆ chi a shu kaꞈ maˇ shiˍ. Chi pa taw aˉ nyi yaꞈ nyi laˬ tuˬ ve awˬ yanˇ hk'aˬ htaˆ kaꞈ shiˍ ve awˬ shehˍ hpaˇ htaꞈ ngaˬ hui cuˇ tuˬ loˍ la ve yoˬ. 48 pawˆ biˇ ve Chiˇ mvuh awˬ tawehˉ 14 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ lawn k'o G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui ve co co taiˍ taiˍ G'uiˬsha hpehꞈ leh, G'uiˬsha k'oˆ ve chaw co co taiˍ taiˍ, aˉ nyi kaꞈ yaꞈ nyi kaꞈ laˬ tuˬ ve awˬ yanˇ kaꞈ hk'aˬ htaˆ kaꞈ, ngaˬ hui maˇ cawˬ sheˍ htaˇ kaꞈ, ngaˬ hui maˇ cawˬ e htaˇ kaꞈ, G'uiˬsha hpehꞈ chehˇ a ve, G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Laˬ tuˬ ve awˬ yanˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo htawˇ yawˇ ngaˬ hui htaꞈ sheh k'ai laˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve, ngaˬ hui g'uˇ suhˍ hk'aˬ hk'e hpehꞈ la tuˬ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ sheh k'ai laˇ tuˬ ve awˬ G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw G'uiˬsha sheh k'ai laˇ ve hk'aˇ suh k'ai-o k'oˆ leh, yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve awˬ hk'aw leh, G'uiˬsha sheh k'ai laˇ ve hk'aˇ suh ngaˬ hui k'ai tuˬ loˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ awˬ lawn peu teˇ maˬ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ sheh k'ai laˇ ve hk'aˇ suh k'ai ve lehˬ, awˬ g'uˇ suhˍ k'ai ve yaꞈ k'aw hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'awꞈ nawˉ k'oꞈ e ve yaꞈ k'aw maˇ heˆ. Chi pa taw G'uiˬsha sheh k'ai beˆ maˍ laˇ ve hk'e le awˬ g'uˇ suhˍ lo ngaˬ hui k'ai tuˬ loˍ ve yoˬ. G'uiˬsha awˬ hk'awꞈ nawˉ hpawˇ k'awꞈ k'oꞈ e tcuh laˇ ve G'uiˬsha maˇ heˆ awˬ. Hpehꞈ laˬ taˉ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ nyi htaˇ, awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ ngaˬ hui ve G'uiˬsha lehˬ chaw yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ awˬ to Eˍdenˍ hko hk'aw lo laˬ leh naꞈ uˉ te ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ chaw yaˇ venˇbaˆ te peuˬ hk'awꞈ nawˉ G'uiˬsha lehˬ chaw yaˇ hpaˆ daꞈ k'ai htaˇ G'uiˬsha chaw yaˇ htaꞈ zuhꞈ maˆ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, dawˇ mawˬ g'euˆ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh maˇ k'oˆ yaw piˇ ve hk'e, paw hkuˇ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh yaw piˇ ve, prophet teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh yaw piˇ ve G'uiˬsha tawˇ yaw laˇ ve chi hk'e ve htaꞈ te taˉ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ yaꞈ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ bon htaꞈ pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo ngaˬ hui awˬ pon paw la ve hkanˍ suh ve htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ te taˉ la peuˬ hk'awꞈ nawˉ ngaˬ hui awˬ pon G'uiˬsha ve Liꞈ hpu kaꞈ k'awꞈ teh laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Liꞈ hpu maˍ laˇ ve hk'e G'uiˬsha ve awˬ ha hpu dawˇ pawˍ laˇ ve hk'e ngaˬ hui htaꞈ g'uˇ suhˍ te k'ai tuˬ ve yaꞈ k'aw htaꞈ G'uiˬsha k'awꞈ beˆ maˍ laˇ chehˇ taˍ ve yoˬ. Chi hk'e ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo 119 pawˆ biˇ ve Chiˇ mvuh lawˬ tawehˉ 105 awˬ hk'aw lo nawˬ ve tawˇ hkawˇ lehˬ, ngaˬ ve yaꞈ k'aw htaꞈ mawˬ tuˬ awˬ g'euˆ paw laˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve pa taw, G'uiˬsha sheh k'ai ve hk'aˇ suh a shaꞈ teꞈ k'ai ve k'oˆ ve chi awˬ, Liꞈ hpu maˍ laˇ ve hk'e le, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ k'oˆ laˇ ve hk'e le, na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw awˬ g'uˇ suhˍ a shaꞈ teꞈ k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, a yeˇ uiˍ jaˇ ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ aˬ htoꞈ ma k'oˆ taˍ laˇ le. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ maˍ laˇ ve hk'e le k'ai htaˇ awˬ g'uˇ suhˍ lo k'ai gaˬ ve yoˬ k'oˆ ve teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ G'uiˬsha sheh k'ai laˇ ve hk'aˇ suh k'ai ve chaw teˇ g'aˇ k'oˆ ve chaw, yawˇ ve dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ tuˬ teˇ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha htaꞈ g'a chiˇ aꞈ piˇ ve yoˬ. Maˇ g'a pfuhˇ tiˍ taˍ le. Caꞈ poꞈ hk'aw chiˇ aꞈ k'o mawˇ chiˇ aꞈ tuˬ maˇ loˍ, kaˇ awˬ hk'oˆ chiˇ aꞈ k'o mawˇ pfuhˇ aꞈ tuˬ maˇ loˍ le. Saˍ kehˍ hk'oˆ chiˇ aꞈ k'o nawˬ taˇ poꞈ pfuhˇ k'o nawˬ naˬ ve ceh yoˬ. Nawˬ awˬ vuiˬ hk'a peu-eˬ, nawˬ teˇ to hk'a peu-eˬ g'a saˍ kehˍ mawˬ tawˍ kaˇ caꞈ poꞈ nawˬ aꞈ taˆ ve pa taw awˬ vuiˬ hk'a peu-eˬ aꞈ piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha nawˬ hui awˬ pon dawˇ nyi puiˉ ve pa taw, nawˬ hui ve dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ tuˬ hk'a peu-eˬ yawˇ htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ-oˆ tehꞈ, 1 Peˍtruˆ liꞈ 5 suhˍ awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve pa taw, ngaˬ hui g'a hpuˇ tuˬ ve awˬ vuiˬ hk'a biˇ cawˬ tuˬ yoˬ. Mvuhˇ law miˬ law aꞈ pa taw maˇ k'oˆ, hpu shi ca ve awˬ lawn, cuˇ yiˍ ca ve awˬ lawn, chehˇ ha chehˇ haˍ naˬ gawˬ ve awˬ lawn leh kanˉ te ve awˬ lawn laiˉ ceuˬ ve haˍ kuiˬ g'a hpuˇ tuˬ yoˬ. G'a k'aꞈ g'a hpuˇ chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ chi hk'e ve teˇ hpaˍ chi nawˬ hk'aˇ nawˬ te g'a ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ k'o nawˬ te ve hk'a shuˍ shuˍ, nawˬ te maˇ g'a ve hk'a peu-eˬ k'o G'uiˬsha chiˇ aꞈ piˇ le. G'uiˬsha chiˇ aꞈ piˇ. Awˬ kaˍ awˬ nu taˇ ca peu-eˬ taˇ ca cuˇ-e. Nawˬ hk'aˇ nawˬ te g'a ve k'o te, maˇ te g'a k'o awˬ kaˍ awˬ nu taˇ ca peu-eˬ taˇ ca cuˇ, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ. Nawˬ ve awˬ vuiˬ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ. G'uiˬsha ponˬ laˇ g'a ve, G'uiˬsha te laˇ g'a ve, chaw yaˇ ca dawˇ maˇ tawˆ ve, chaw yaˇ ca te maˇ g'a ve, a maˇ hpehꞈ taˍ hehˉ k'oˆ ve kaꞈ, G'uiˬsha chi awˬ lawn laiˉ ceuˬ htaꞈ cuˇ leh te laˇ puiˉ ve. Chiˇ mvuh liꞈ 55:22 awˬ hk'aw lo nawˬ ve awˬ vuiˬ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha ve hkui paˇ lo taˍ-oˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve pa taw, awˬ g'uˇ suhˍ G'uiˬsha sheh k'ai laˇ ve hk'aˇ suh k'ai htaˇ, nawˬ ve dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ tuˬ ve awˬ vuiˬ nawˬ taˇ pfuhˇ taˍ. G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ leh k'ai, k'awehˬ loꞈ k'ai tehꞈ k'oˆ gaˇ ve yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ k'o awˬ hk'aw leh, G'uiˬsha htaꞈ ceh tiˉ g'aˇ va tuˬ, G'uiˬsha htaꞈ ceh tiˉ cuˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Tawˇ naˉ ve 3, ka naˉ 5 leh 6 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, nyi ma tawˍ hk'a gaˬ G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va-oˬ. Nawˬ ve cuˇ yiˍ htaꞈ a ciˉ kaꞈ taˇ g'aˇ va. Nawˬ hk'a te ve kanˉ hk'a peu-eˬ hk'aw yawˇ htaꞈ dawˇ nawˇ-oˆ. Oˇ hk'e te k'o yawˇ nawˬ htaꞈ cawˇ ve yaꞈ k'aw beˆ maˍ laˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve, k'ai cawˇ ve te cawˇ ve kanˉ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va ve awˬ hk'aw lo ceh tiˉ te tuˬ loˍ ve. Chiˇ mvuh liꞈ 110 awˬ taweh 8 leh 9 awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va ve teˇ ceuˬ lehˬ, jawˇmawˇ htaꞈ g'aˇ va ve kehˉ daꞈ leuˉ ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va ve teˇ ceuˬ lehˬ, chaw yaˇ htaꞈ g'aˇ va ve kehˉ daꞈ leuˉ ve yoˬ tehꞈ Daˍviˆ jawˇmawˇ k'oˆ chehˇ htaˇ, yawˇ jawˇmawˇ maˇ hpehꞈ sheˍ htaˇ 1 Saˍmo 21 awˬ hk'aw lo nyi a nyi, Sawˉluꞈ aꞈ kawˆ leh hpaw tawˆ ve htaˇ gaˬ taˆ jawˇmawˇ aꞈ hkiˇ geh ca g'aˇ va e ve, aꞈ hkiˇ geh gaˬ htaˇ maꞈ poˍ teˇ hpaˍ chi Sawˉluꞈ ve maꞈ poˍ lonˉ Daˍviˆ maˇ heˆ laˇ tehꞈ k'oˆ leh Daˍviˆ chi kawˆ jaˇ ve pa taw, ciˇ g'uiˬ hpfuhˇ ngaˇ pawˍ ve pawˍ hpeuˇ ve hk'e te leh chaw g'uˇ hk'e le te g'a te leh ponˬ tuˬ g'a coˇ caˇ taˍ ve, chaw yaˇ htaꞈ g'aˇ ca va e ve k'oˆ ve chi nyi ma uiˍ kuiˬ maˇ cawˬ, ga la maˇ g'a k'oˆ gaˇ ve, G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va-oˬ tehꞈ jawˇmawˇ Daˍviˆ k'oˆ chehˇ ve. Hk'aˬ hk'e ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo gaˬ kaꞈ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui ve peun kuiˬ g'aˇ va kuiˬ chi nyi kuiˬ lehˬ G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha maˇ heˆ k'o ga la maˇ g'a law tehꞈ yonˍ leh G'uiˬsha htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ g'aˇ va chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ lehˬ, G'uiˬsha sheh k'ai chehˇ ve hk'aˇ suh a shaꞈ teꞈ chehˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ awˇ maˬ teˇ maˬ lehˬ, G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ ceh tiˉ dawˇ law kuiˬ lo gaˬ ve yoˬ. Dawˇ ti lo gaˬ ve yoˬ le. Dawˇ law ti lo gaˬ ve yoˬ. Awˬ leh hk'a gaˬ k'ai tuˬ loˍ ve yoˬ. Tcuh yaˇ g'uiˬ Pawˇluꞈ k'oˆ ve 1 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ 9:24 awˬ hk'aw lo, chaw maˇ maˇ g'uiˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ laꞈ shawˍ g'a ve naˍ baꞈ teˇ g'a ve chaw teˇ g'aˇ tiˉ yoˬ. Chi pa taw nawˬ hui laꞈ shawˍ g'a tuˬ g'uiˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ le. Awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ ve cawˬ ve, awˬ k'aw ji cawˬ ve, awˬ leh meuˇ cawˬ ve teˇ hpaˍ k'o awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ leh awˬ k'aw ji gaˬ leh jehˇ ve, awˬ leh meuˇ maˇ gaˬ ve. Chi pa taw aˬ htoꞈ ma te kaꞈ te awˬ leh hk'a gaˬ gaˬ ve k'oˆ ve chaw, G'uiˬsha sheh k'ai ve chaw ceh tiˉ awˬ leh meuˇ hk'a gaˬ gaˬ ve. Chaw teˇ hpaˍ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ ve awˬ hkuiˉ puiˍ daꞈ leh awˬ leh meuˇ maˇ daꞈ ve kaꞈ hk'a biˇ cawˬ ve, awˬ leh meuˇ shuiˉ maˇ daꞈ ve. Hk'aˬ hk'e ve chaw le k'oˆ k'o, jawˇmawˇ Sawˉluꞈ hk'e k'o G'uiˬsha leuˆ yuˬ a leh Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ uˉ peunˍ ve yaˇ nehˬ hpehꞈ kaꞈ maꞈ ca bawˆ e leh g'a taˉ ve. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ G'uiˬsha chiˇ baˬ peuˬ hk'awꞈ nawˉ awˬ leh meuˇ shuiˉ ve maˇ daꞈ jawˇmawˇ Sawˉluꞈ teˇ g'aˇ. Sawˉlaꞈmonˍ kaꞈ yawˇ jawˇmawˇ taˍ te htaˇ G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va leh G'uiˬsha cuˇ yiˍ maˍ yiˍ piˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ awˬ leh meuˇ G'uiˬsha chiˇ baˬ ve awˬ leh meuˇ shuiˉ maˇ daꞈ ve kaꞈ Sawˉlaꞈmonˍ kaꞈ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve. Chi pa taw awˬ hkuiˉ puiˍ daꞈ leh awˬ leh meuˇ maˇ daꞈ ve chaw kaꞈ taˇ hpehꞈ piˇ. Oˇ hk'e ve chaw lehˬ G'uiˬsha sheh k'ai ve hk'aˇ suh maˇ k'ai ve pa taw hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha sheh k'ai ve hk'aˇ suh k'ai ve ceh k'o awˬ hkuiˉ puiˍ maˇ daꞈ kaꞈ awˬ leh meuˇ k'o daꞈ la ve. Iˉsaˍreˍlaˆ jawˇmawˇ awˬ hk'aw lo, Yuˇdaꞈ jawˇmawˇ awˬ hk'aw lo haiˬ jaˇ ve lehˬ Maˍnaˍsheˍ yoˬ le. Chi Heˍsaˍkiˆ ve yaˇ paˍ Maˍnaˍsheˍ yoˬ. Haiˬ jaˇ hko jaˇ ce pa taw G'uiˬsha Suˇriˆ jawˇmawˇ htaꞈ cuˇ leh yawˇ htaꞈ maˍ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ ve venˇbaˆ hk'a peu-eˬ htaꞈ k'awꞈ dawˇ hpfuhˆ leh awˬ leh meuˇ teˇ taw k'awꞈ daꞈ la ve jawˇmawˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ la taˍ ve. Saˍkehˇ k'oˆ ve kaꞈ awˬ hkawnˍ shaw paˍ hpehꞈ ve yoˬ. Daꞈ ve chaw maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ g'a mawˬ htaˇ yawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve bon hkawˇ hk'aw lo daꞈ ve hk'aw awˬ leh meuˇ shuiˉ g'a taˍ ve. Sawˉluꞈ tehꞈ meh ve Pawˇluꞈ chi hpaˇ kaꞈ daꞈ ve chaw maˇ heˆ. Awˬ Hkriꞈ yaˇ htaꞈ ciˍ yaꞈ fawˉ mehˍ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve. Yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ g'a laˇ ve teˇ yanˇ awˬ leh meuˇ shuiˉ daꞈ ve chaw hpehꞈ la taˍ ve. K'oˆ gaˇ ve awˬ leh meuˇ daꞈ ve hk'a gaˬ daꞈ ve chaw k'oˆ chaw, G'uiˬsha sheh k'ai ve chaw ceh tiˉ awˬ leh meuˇ daꞈ ve pa taw, ngaˬ hui teˇ hpaˍ lehˬ awˬ leh meuˇ maˇ daꞈ k'o G'uiˬsha sheh k'ai laˇ chehˇ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ hui k'oˆ maˇ hpehꞈ. Dawˇ ti lo maˇ gaˬ k'o G'uiˬsha sheh yuˬ leh G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ ve tehꞈ ngaˬ hui k'oˆ maˇ hpehꞈ ve pa taw, G'uiˬsha sheh k'ai laˇ ve hk'aˇ suh a shaꞈ teꞈ ve chaw lehˬ, awˬ leh hk'a gaˬ daꞈ k'ai ve yoˬ. Maˇ daꞈ ve htaꞈ te leh awˬ leh hk'a gaˬ daꞈ k'ai ve yoˬ. Chi pa taw haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, chi hk'awꞈ 2025 hk'awꞈ, yaꞈ nyi k'o February ha pa 2 nyi gaˬ peuˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ ve suh hk'awꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui loꞈ la ve hk'aˬ nyiˇ nyi gaˬ peuˬ le. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ ve suh hk'awꞈ awˬ hk'aw lo loꞈ la ve kaꞈ awˇ ngaˇ nyi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyiˇ shehˆ awˇ nyi hk'aw lo ngaˬ hui gaˬ la peuˬ ve yoˬ. Chi pa taw hk'awꞈ awˬ leh hk'a gaˬ k'ai g'a tuˬ awˬ pon yoˬ law k'o, aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la tuˬ ve ngaˬ hui maˇ shiˍ, ngaˬ hui maˇ mawˬ. Yaꞈ hk'aˇ, shiˍ paˍ cawˬ ve yoˬ. Oˇ ve lehˬ, ngaˬ hui GPS yaꞈ k'aw beˆ maˍ paˍ maˇ heˆ awˬ, Google Map nyi leh k'ai ve kaꞈ maˇ heˆ awˬ, ngaˬ hui geh hk'aˬ htaˆ kaꞈ chehˇ ve coˇ coˇ taiˍ taiˍ ve G'uiˬsha sheh k'ai laˇ ve hk'aˇ suhˆ a shaꞈ teꞈ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, G'uiˬsha sheh k'ai laˇ ve hk'aˇ suhˆ a shaꞈ teꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ-a veuˬ. Awˬ leh dawˇ ti lo gaˬ piˇ-a veuˬ tehꞈ, yaꞈ nyi awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve peu kuiˬ g'aˇ va kuiˬ mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Teˇ nyi peuˬ teˇ nyi, teˇ yanˇ peuˬ teˇ yanˇ, G'uiˬsha ngaˬ geh chehˇ leh haꞈ shaˉ laˇ ve, shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ ve awˬ bon teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui g'a ve pa taw, February ha pa 2 nyi, February ha pa ve nyi awˉ lawˉ peu teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ g'a mi la peuˬ leh awˬ bon uiˍ jaˇ. Yaꞈ shawˉ naꞈ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ g'a na taˍ ve teˇ hpaˍ hk'awꞈ leh hk'a gaˬ G'uiˬsha sheh k'ai laˇ ve hk'aˇ suhˆ a shaꞈ teꞈ k'ai g'a ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ k'awꞈ caˉ leh hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Hk'awꞈ caˇ ha caˇ ve htaꞈ awˬ leh hk'a gaˬ te peuˬ g'a hpehꞈ tuˬ kaꞈ G'uiˬsha uˉ peunˍ leh awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi bon nyi shinˉ nyi awˬ yanˇ chi teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ moˍ le le bon lawˬ ve, bon hkawˇ na ve, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve oˉ k'oˍ pui ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ te guiˇ ve awˬ htaꞈ hpawˇ ceh maˇ heˆ leh, awˬ tehˬ awˬ na nyi ma awˬ suhˉ pa leh chaw awˬ suhˉ hpehꞈ ve pa taw, G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ k'aw daꞈ ve teˇ ceuˬ leuˉ leh uiˍ la daꞈ la ve, G'uiˬsha ve a loˍ biˇ la ve daꞈ jaˇ ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ G'uiˬsha geh bon lawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ geh teˇ geh chehˇ leh shiˍ yuˬ sheh yuˬ laˇ ve hk'e, nawˬ ve kanˉ te chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ, nawˬ ve tawˇ hkawˇ maˍ tuˬ sheˆ tuˬ ve chaw teˇ g'aˇ le le ve meuˇ g'uiˬ mawˬ k'aw ha tehˬ cuˇ yiˍ dawˇ hk'aˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha nawˬ ve kanˉ awˬ hk'aw yuˬ yehˇ piˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha nawˬ haꞈ yuˬ leh awˬ bon naꞈ piˇ sheˍ. Oˇ ve hk'a shuˍ G'uiˬsha-oˬ, a shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ aˬ poꞈ a pi teˇ hpaˍ loˍ ve chehˇ a cawˬ sha tuˬ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ awˬ bon shinˉ yaꞈ nyi hk'a gaˬ piˇ laˇ chehˇ ve hk'e k'awꞈ caˉ leh kaꞈ piˇ laˇ sheˍ. Mehˇchawˇ paˍ mehˇchawˇma cawˬ sheˍ fuˉ kuꞈ nyi teˇ hpaˍ htawˇ G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi hk'a gaˬ g'a ponˬ laˬ ve hk'e, laˬ tuˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo htawˇ teˇ geh chehˇ leh shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ sheˍ. Yehˬ k'a teˇ maˬ le le awˬ hk'aw ve awˬ hpawˇ miˇ ma teˇ hpaˍ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ ve, haꞈ daꞈ pehˇ daꞈ ve, na g'a daꞈ ve, baˆ hpehˇ daꞈ awˬ ceˬ te daꞈ ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ henˇ yuˬ leh nyi ma k'aw daꞈ leh hteˇ ve cawˇ ve hk'aˇ suh a shaꞈ teꞈ leh kanˉ te ve htaꞈ pa taw, kanˉ te ve teˇ ceuˬ le uiˍ la daꞈ la leh g'a caˇ g'a dawˬ g'a veuꞈ g'a deh ve teˇ ceuˬ yehˬ k'a awˬ hk'aw lo gaˬ la tcuh laˇ sheˍ. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ ehˉ teˇ hpaˍ uiˍ la chehˇ ve maˇ k'oˆ, yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ cuˇ yiˍ ca chehˇ ve maˇ k'oˆ, kanˉ te chehˇ ve maˇ k'oˆ, yaˇ duˬ hu kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ awˬ pa awˬ e geh cawˬ ve maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ yawˇ hui maˇ g'a leh, G'uiˬsha ve daꞈ ve awˬ bon awˬ hk'aw lo uiˍ la leh G'uiˬsha mehˆ hpfuhˇ nyi laˇ ve yaˇ paˍ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ, yaˇ hu duˬ hu kuiˬ awˬ pon kaꞈ k'awꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve htaꞈ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ haꞈ yuˬ laˇ sheˍ tehꞈ nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ leh chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ naˍ liꞈ nawˬ geh lo chiˇ aꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, chehˇ haˍ naˬ gawˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ chehˇ a cawˬ sha tcuh laˇ. Dawˇ haˍ hpehꞈ bawˬ ve nyi ma luˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ vuiˬ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ htaˇ, G'uiˬsha sheh k'ai laˇ ve awˬ hawˉ lo dawˇ sha ha lehˬ ve awˬ bon biˇ la tcuh laˇ sheˍ. Venˇbaˆ maˇ g'a te tuˬ awˬ ha hpu ngaˬ hui awˬ hk'aw chehˇ leh shiˍ k'ai sheh k'ai leh tawˍ taˍ tcuhˉ taˍ laˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, daꞈ ve kanˉ htaꞈ te tuˬ awˬ pon awˬ ha hpu sheh k'ai laˇ ve hk'a suhˍ hk'a lehꞈ te g'a hpehꞈ tuˬ ga laˇ leh, teˇ nyi ma ve G'uiˬsha ve kanˉ te ve, G'uiˬsha oˉ k'oˍ pui ve g'a kaˇ ve bon hkawˇ teˇ hpaˍ cuˇ leh a shaꞈ teꞈ ve hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo tawˆ la tcuh la tuˬ g'aˇ nuˇ kuiˬ ve baˆ htaꞈ hpehꞈ laˇ-oˆ. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ naˍ riˍ chi ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ k'awꞈ paˍ htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. A menˬ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Yeˍsuˆ ve awˬ lawn htaꞈ ngaˬ shaˍ hkiˆ hkanˍ tuˬ yoˬ. G'a nuˇ kuiˬ cawˬ ve htawˇ, chi a lehˬ te tuˬ yoˬ. Ngaˬ htaꞈ leuˉ yuˬ laˇ leh, nawˬ hk'a dehꞈ yehˇ laˇ sheˍ. Jawˇmawˇ awˬ pon hk'a htaˇ kaꞈ te tuˬ yoˬ. Nawˬ bon ceh tiˉ chi a lehˬ, a chiˇ aꞈ leh a shaꞈ teꞈ tuˬ yoˬ. Ha lehˬ ha k'a ve hk'aw nawˬ k'oˆ kaˇ te tuˬ yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ k'oˆ ve, Ngaˬ htaꞈ haꞈ ve chaw lehˬ, ngaˬ ve kanˉ htaꞈ te leh, ngaˬ aꞈ kehˬ te tuˬ yoˬ. Nawˬ ve kanˉ te kuiˬ hk'aw, shu aꞈ kehˬ te ve chaw, Jawˇmawˇ-oˬ, ngaˬ htaꞈ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ, hpehꞈ tcuh sheˍ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ k'oˆ ve, Ngaˬ htaꞈ haꞈ ve chaw lehˬ, ngaˬ ve kanˉ htaꞈ te leh, ngaˬ aꞈ kehˬ te tuˬ yoˬ. Nawˬ ve kanˉ te kuiˬ hk'aw, shu aꞈ kehˬ te ve chaw, Jawˇmawˇ-oˬ, ngaˬ htaꞈ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ, hpehꞈ tcuh sheˍ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ awˬ pon hk'aˬ htaˇ kaꞈ te tuˬ yoˬ. Ngaˬ te puiˉ te hpehꞈ hk'e, chi aꞈ leh te tuˬ yoˬ. Ngaˬ cawˬ ve hk'e te leh, puiˉ ve hk'e te tuˬ yoˬ. Jawˇmawˇ nawˬ htaꞈ haꞈ ve hk'aw te tuˬ yoˬ, te tuˬ yoˬ. Nawˬ k'o ceh tiˉ chi aꞈ leh a shaꞈ teꞈ tuˬ yoˬ. Ha lehˬ ha k'a ve hk'aw, nawˬ k'o kaꞈ te tuˬ yoˬ. Nawˬ k'o ceh tiˉ chi aꞈ leh a shaꞈ teꞈ tuˬ yoˬ. Ha lehˬ ha k'a ve hk'aw, nawˬ k'o kaꞈ te tuˬ yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ k'oˆ ve, Ngaˬ htaꞈ haꞈ ve chaw lehˬ, ngaˬ ve kanˉ htaꞈ te leh, ngaˬ aꞈ kehˬ te tuˬ yoˬ. Nawˬ ve kanˉ te kuiˬ hk'aw, shu aꞈ kehˬ te ve chaw, Jawˇmawˇ-oˬ, ngaˬ htaꞈ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ, hpehꞈ tcuh sheˍ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ k'oˆ ve, Ngaˬ htaꞈ haꞈ ve chaw lehˬ, ngaˬ ve kanˉ htaꞈ te leh,